आ जाते हैं साहब कहाँ पे? एक्वेरियस, कुंभ राशि। कुंभ राशि के लिए मुझे एक गाने का भाव याद आता है। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है। उजागर सिंह ख्याल, नॉट बवाल। ख्याल आता है। प्रैक्टिस दैट humming. ख्याल आता है। Understand your learning the core message of the Mahabharat. Hum and then do the mudra. Hyper alert, even keel, centering, deep relaxation. बोल बम क्या कह रहा है? हाँ, why not? See, संसार से पहले शब्द था, and the more you will, if you are adding a song or a word in a different mix and trying to tune it, then what is happening is you are doing the best thing for yourself, the exercise for your brain. One of my favorite humans is Steve Woz, and recently he was at a university. One of my favorite humans, and in the top 1% of brains. And he was speaking at the university, and he said, you all have AI, actual intelligence. And the best way to develop that actual intelligence is to keep doing new things. So since you asked that what would be a Jai Sitaram in English, look into my eyes, you will see what you mean to me. ये राग झंझोटी में मत जाओ भाई, लेट मी कंप्लीट दिस, पहले ही दिन लंबा हो गया है। लेकिन गुरुजी का अपना मुखड़ा सुनिए, बनकर लौटती है। सांच को आंच नहीं, द ट्रूथ विल बी आउट 100%. Enemies will become subdued. Debts can clear and health can improve. Win clean, heal clean, rise clean. शत्रु फुटनोट बन सकते हैं, बाधाएं गिर सकती हैं, कर्ज हल्का हो सकता है और स्वास्थ्य सुधर सकता है, लेकिन जीत साफ होनी चाहिए, हीलिंग साफ होनी चाहिए और उठान भी साफ होना चाहिए. For Kumbh Rashi, the one arrow is victory over obstacles. Jupiter helps you defeat what has been defeating you.
but fight clean. Win by being undeniable, not argumentative. The argumentative Indian. Pisces, मीन राशि. मीन राशि के लिए मुझे एक गाने का भाव याद आता है. किसी की मुस्कुराहटों पे हो निसार. जीना इसी का नाम है. हम with your mouth closed, nitric oxide boost, boom. पैसा ऐसा नहीं होता बेटा. समस्या रोकड़ा है और पेट भगवान. समस्या रोकड़ा है और पेट भगवान. समस्या ही ना रहे तो ना रहे पेट, ना रहे भगवान. समय बड़ा बलवान, समस्या उससे भी बड़वान. तो जैसा अन्न वैसा मन. चंदोदय उपनिषद में जाइए, लेकिन गुरुजी का अपना मुखड़ा सुनिए. मुस्कुराहट में दान है, पर लालच में नुकसान. दिल की सुनो, पैर जमीन पर रखो. मीन राशि के लिए बृहस्पति का है ये आदेश. गुरुजी को मिला है आदेश, आदेश, आदेश. मन के हारे हारे बेटा, मन के जीते जीत. Follow your heart. It's always on the left, but it's always right. But keep your feet on the ground. Your heart's wish is ripe. Children, romance, creativity, learning, desire, receive grace. But speculation has to be avoided. मटका, लॉटरी, खटखट खटखट वो सारे ऐप बंद. हृदय की इच्छा पक चुकी है. संतान, प्रेम, रचना, शिक्षा और मनोकामना पर कृपा आ सकती है. लेकिन जुआ, सट्टा और स्पेक्युलेटिव लालच से दूरी ही आपकी रक्षा है. फॉर मीन, द वन एरो is heart with discipline. Put the blessing into love. Put it into children. Put it into art. Put it into learning. Put it into devotion. Leave speculation alone. And by the grace of Bambole, the Param Guru, I am no guru. There is only one guru, बेटा. आपके जो गुरु हैं वही गुरु सबसे अच्छे हैं. ओम परम तत्वाय नारायणाय गुरुभ्यो नमः. 9/12 का तरीका ये है कि आपको 9 या 12 ही गुरु मिलेंगे लाइफ में, जो चोट पहुंचाएंगे, जो ख्याल रखेंगे, जो प्यार करेंगे, जो आगे बढ़ाएंगे. वो 9 या 12 लोग कौन है? चाणक्य ने तो ये बोला था, महान दर्शन में जिसके केवल 3 दोस्त हो वही काफी हैं. दिन चढ़ाया है, 2 से 3 हो गई है.
The final universal message. Now understand the common message for all 12 signs. This Jupiter transit is not saying sit and wait. It is also not saying panic and run. It is saying become ready. Prepare the vessel. Do not chase the river, beta. Build the vessel. नदी के पीछे मत भागो. नदी के पीछे मत भागो. अपना पात्र बनाओ. Because when the vessel is ready, water stays. And when the vessel becomes cracked, even Ganga cannot be held. Think about it. Your vessel, your capacity, your quality control. हिंदी में कहावत है, नाव भी अपनी, पतवार भी अपनी. The boat is yours, the oar is yours. But listen to me, Bandhu, the river is moving fast. If you do not know how to steer even the sacred river can become very, very difficult to cross. That is the Jupiter transit Bolbam. It is not just astrology. It is preparation. It is not prediction. Only preparation. Kaizen, Kaizen, Kaizen. Not fear. Alignment. Not blind faith. Precise action. And please understand one more thing. Do not navigate the transit of this power by just the moon sign. These predictions are as per moon sign. But your moon sign, Chandra Rashi, gives one layer. The Lagna gives another layer. The Dasha gives another layer. Your karma gives another layer. Your health, your debt, your relationship, your profession, your country, your family, your pattern, all these matters. Transit shows the weather. And the beauty of astrology is we cannot stop the rain, but we can definitely carry the umbrella. But the horoscope says, will choose whether you are carrying an umbrella, a sail, a broken boat, or a golden ship. In my 30 years of work in astrogemology, spirituality, tantra, I have seen again and again that the right gemstone is not decoration. The right gemstone is direction, but it must be chosen precisely. Not by fashion, not by fear, not by generic Rashi advice. Not because somebody said, Guru strong hai, yellow sapphire पहन लो, शादी नहीं हो रही, yellow sapphire पहन लो. नहीं, no. GEJT, Jyotish Gem Therapy, works only when the right planetary gem meets the right horoscope at the right time, with the right intention and the right process. Otherwise, even a costly stone is but just a stone, and you are a jewel. So why do you want a stone? So read your sign carefully, find your single golden key,
Ask yourself, what is the Guru asking me to build? What debt must I end? The Gurus are in a hurry to finish the debt. What relationship must I honor? What foundation I must strengthen? What desire must I name clearly? What opportunity must I stop postponing? And above all, am I, am I moving with the heavens? Or I am still standing in yesterday's shoes? Remember, the arrow once released does not return. So before you release the arrow of decision, release it with awareness. Guru has entered Cancer. Uchchashrava has begun to run. The one question is not whether Jupiter is powerful. The question is, are you ready to receive Guru at this speed? And perhaps, the most beautiful thing of all, the Mahabharata does not feel old during this process. It felt frighteningly current because Kurukshetra still exists, Shalya still exists, Gandiv still exists, Chakravyuh still exists, but Krishna's counsel also still exists. And the battlefield of Dharma versus the noise exists inside this modern life. That is why this series has soul, not because of AI, not artificial intelligence, actual intelligence, because of transmission of atomicity. And I genuinely believe that this is only the beginning of something larger. Bolbam, a complete visual civilization around the 9x12 way. नमस्कार, राम राम, जय सिया राम, बोल बम। बृहस्पति के आगमन की आपको बहुत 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 शुभकामनाएं। और आपने मुझे गुरुजी श्री अर्णव, फादर ऑफ एस्ट्रोजेमोलॉजी, मेंटर ऑफ मेंटर, वो सब छोड़ दो। फाइंड आउट द 9x12 वे। Hum, increase the nitric oxide, do the mudras. That is the 9x12 way. Speed, timing, efficiency, grace before greatness, direction before desire. बोल बम। 3 जून की सुबह आ गई। सबके चरणों में प्रणाम करते हैं। बोले बाबा से सबकी शांति के लिए प्रार्थना करते हैं। भगवान नारायण से सबके लिए धन और ईमान की रोटी की प्रार्थना करते हैं। और 9 और 12 जून के लिए सैनिक तैयार हो कि नहीं? जय सिया राम, बोल बम। गुरुर ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात् परब्रह्मः तस्मै श्री गुरुवे नमः। भ्रम से बाहर, ब्रह्म के अंदर। जय सियावर रामचंद्र की जय। बोल बम।
छोटी छोटी गैया छोटे छोटे ग्वाल, छोटे छोटी गैया छोटे छोटे ग्वाल, छोटो सो मेरो मदन गोपाल। जय सिया राम। ईश्वर की कृपा रहे। बोल बम। वाणी को विराम देते हैं और शिव डमरू मंत्र से बृहस्पति का आनंद पूर्वक अभिनंदन करते हैं। बोल बम। जय सियावर रामचंद्र की जय हो भैया। You all have AI. You all have AI. Actual intelligence. My entire life in the technical world, I've been following people that were trying to figure out how to make a brain, software, hardware, synapse chips. And I was at a company where the engineers figured out how to make a brain. It takes 9 months. Hello to Guruji. This is Steve Wozniak, co-founder of Apple. The greatest virtue of all is to keep taking action, always constructively, always forward. And if one is privileged, create something outstanding. As you reach out to the world for social service, help for the blind, the unnourished, abandoned, I wish you the very best. You are a blessed gem. Thank you.